ও, বঢ়িয়া লাগিছে এইটা। সঁচাকে ভাল লাগিছে। গাহৰি, গাহৰি। Candy floss. This is গাহৰি, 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 গাহৰি। This is Simon, Simon. গাহৰি, গাহৰি, গাহৰি. Ngolu dung supak sidé, Moran Diloi sidé Grammar Bazar sé. Sidé Sukapha dibok pati dung, odokké sogong ajauko ganggela ngolu mela sela kanggo dobona. ট্ৰেণ্ডিং চলি আছে যে। আচ্ছা, আমাৰ অকণমানজনীৰ ওচৰত আছে, সেইখনকে লৈ আহিম দিব। মই চুগৈ। Odokké ngolu duty kulokké direct pé gadung sido ajauko kanggo sukapé émna, odokké mela kídí sém kanggo dobona, sidé odokké party sé pani puri dodung. Ngo odokké thanda din sé pani puri dolumang. Odokké supak ngolu egg ajin taste kal kadung. Dukan andikol taste kal kangka, odokké sémyam sin lédíka dopoya dagai baru sé supak first pé try dung. Odokké sidé second dé. Sé aipé tasty dagai émpigela ngolu tolo doto, émpigela so bisi dolungai tokumabong. Sidé supak nolu kangkiné dupé Lurunjyoti Gogoi bím bhakon bildung, sidé kangtoka. Odokké ara sokké ngolu supak gílenna gídak kubong, gate dé sidé ai, ngo luthapé dekhai dung dé, ara sokké pé gílenna gídak kubong ngo. Bahirolokké kangkano lak baru gate sé kangkitoka. Sao apa.